Dumela moithuti wa Setswana. Welcome to another episode ya Slow and Easy Setswana Conversation. If you enjoyed part 1 and part 2, welcome to part 3. If you are new, relax, enjoy, and speak along as we speak Setswana. Let's start. How do you pronounce this word? O le bitsa jang lefoko le? O le bitsa jang lefoko le? O le bitsa jang lefoko le? Thank you very much. Ke leboga fela thata. Ke leboga fela thata. Ke leboga fela thata. Or you can say, ke leboga ka pelo ya me yotlhe. Ke leboga ka pelo ya me yotlhe. Ke leboga ka pelo ya me yotlhe. Thank you for your help. Ke lebogela thuso ya gago. Ke lebogela thuso ya gago. Ke lebogela thuso ya gago. This is a formal way to say it. Or you can say, tanki ka thuso. Tanki ka thuso. Tanki ka thuso. Thank you for everything. Ke lebogela sengwe le sengwe seo se ntiretseng. Ke lebogela sengwe le sengwe seo se ntiretseng. Ke lebogela sengwe le sengwe seo se ntiretseng. Or you can say it this way. Tanki ka tsotlhe tse o di dirileng. Tanki ka tsotlhe o di dirileng. Tanki ka tsotlhe o di dirileng. I am sorry. Ke maswabi. Ke maswabi. Ke maswabi. Forgive me please. Ke kopa o intshwarele. Ke kopa o intshwarele. Ke kopa o intshwarele. Or you can say it this way. Tswetswe intshwarele. Tswetswe intshwarele. Or you can say it this way. Ke kopa tshwarelo. Ke kopa tshwarelo. Ke kopa tshwarelo. I didn't mean to do that. E ne e se maikaelelo a me go dira jalo. E ne e se maikaelelo a me go dira jalo. E ne e se maikaelelo a me go dira jalo. I won't do that again. Ke ka se dire jalo gape. Ke ka se dire jalo gape. Ke ka se dire jalo gape. Or you can say it this way. E ne e le la bofelo ke dira jalo. E ne e le la bofelo ke dira jalo. E ne e le la bofelo ke dira jalo. I made a mistake. Ke dirile phoso. Ke dirile phoso. Ke dirile phoso. Sorry for the mistake. Ke maswabi ka phoso eo. Ke maswabi ka phoso eo. Ke maswabi ka phoso eo. Or you can say it this way. Tshwarelo ka phoso eo. Tshwarelo ka phoso eo. Tshwarelo ka phoso eo. I'm sorry for being late. Ke maswabi ka go nna thari. Ke
maswabi ka go nna thari. Ke maswabi ka go nna thari. Or you can say it this way. Ke kopa tshwarelo ka go goroga morago ga nako. Ke kopa tshwarelo ka go goroga morago ga nako. Ke kopa tshwarelo ka go goroga morago ga nako. I am sorry for the delay. Ke maswabi ka tiego eo. Ke maswabi ka tiego eo. Ke maswabi ka tiego eo. I'm sorry for the late reply. Ke maswabi ka go diega go araba. Ke maswabi ka go diega go araba. Ke maswabi ka go diega go araba. Or you can say it this way. Ke maswabi ka go boela kwa go wena morago ga sebaka se se leele. Ke maswabi ka go boela kwa go wena morago ga sebaka se se leele. Ke maswabi ka go boela kwa go wena morago ga sebaka se se leele. Sorry for taking so long. Ke maswabi ka go tsaya nako e telele. Ke maswabi ka go tsaya nako e telele. Ke maswabi ka go tsaya nako e telele. It's okay or it's alright or no problem. Ga gona bothata. Ga gona bothata. Ga gona bothata. Or you can say go siame. Go siame. Go siame. Remember that go siame can also mean goodbye. I forgive you. Ke a go itshwarela. Ke a go itshwarela. Ke a go itshwarela. Don't worry, it's fine. O seka wa tshwenyega, go siame. O seka wa tshwenyega, go siame. O seka wa tshwenyega, go siame. No worries, let's move on. Ga gona mathata, a re tswelele. Ga gona mathata, a re tswelele. Ga gona mathata, a re tswelele. I understand, it's okay. Ke a tlhaloganya, go siame. Ke a tlhaloganya, go siame. Now let's learn how to use that and this for objects. Remember that that is used for objects which are far away, and that means moo, moo. And this is used for objects which are near, and that means mo, mo, that, moo. This, mo. Examples. What is that? Ke mo. Ke eng mo. Ke eng mo. What is this? Ke eng mo. Ke eng mo. Ke eng mo. I don't like that. Ga ke rate mo. Ga ke rate mo. Ga ke rate mo. I don't like this. Ga ke rate mo. Ga ke rate mo. Remember, that is mo. This is mo. Is that true? A seo ke nnete. A seo ke nnete. A seo ke nnete. Or you can say,
ke nnete, ke nnete, ke nnete. Really? Ao, ao, ao. Or you can say it this way. A mme, a mme, a mme. What time is it now? Ke nako mang jaanong? Ke nako mang jaanong? Ke nako mang jaanong? Or you can just say gompieno instead of jaanong. Ke nako mang gompieno? What day is it today? Ke letsatsi lefe gompieno? Ke letsatsi lefe gompieno? Ke letsatsi lefe gompieno? What month is it? Ke kgwedi efe gompieno? Ke kgwedi efe gompieno? Ke kgwedi efe gompieno? What year is it? Ke ngwaga mang gompieno? Ke ngwaga mang gompieno? Ke ngwaga mang gompieno? We have come to the end of our lesson of Slow and Easy Setswana Conversation Part 3. I hope you are still learning. Remember to practice these lessons daily in order for you to improve in Setswana. You can also practice with songs, writing, speaking, or spending time with those who speak Setswana. Before you end this video, remember to like, comment, share, subscribe to this YouTube channel. If you are watching this on YouTube, you can also go and follow my TikTok account. Until we meet again in the next lesson, Sala sentle.